Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, jan-eu jeq-euq garkawv mae. Jan-eu jeq maqanr nar, aqjox-aer nga. Miqyaer nuima tsaqni maqjanr nya-a. Jan-eu nuima anr-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer, Aqda Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu mae. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer yadaef, aqjox-aer yamr ta laer aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awr, Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflarni Miqyaer janrnya mae. Tiqnan-aq, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer urler-awr guiqlanq sharler ngae, uqduq tanqnymr-euq ghovkhaeq-anr nuir-awr, sarjaq luf-eu aqkuir maqmuiq-eu tiq ghaq-anr mawr-awr, Nawr nganyaf-anr hawsher. Aerkhawf, nganyaf nawq-anr bif-eu pyur maqanr. Nganyaf anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov tur-awr garma can ghae-awq laer aerngae, aqkuir yawcawv khoerghaq jan-eu lafkhoer cawqtur-awr garma can ghae-euq mae. Heugar hawngae, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, Miqyaer maqjanr nya maqmr naeq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aerkhawf, maqjan nar, maqjan-eu tsawrhaq-euq khoerghaq-euq gharduq Miqyaer tiqjeq maqmr naeq nya-a. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 30, yawhuiq 11 yawnyir 30 lafkhoer hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqliqkor meuq-anr guirdeuv-eu ghaqler-euq khoer-aq, Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer jan-eu lafkhoer tiqnan tiqjawq 7 nan canjawq ngae, meuq lanr gavbyav le jir-awr deuv ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqliqkor meuq-anr gawqjawq taq-euq lanr khoernavni ghae-eu aqyawfmaf tiqjeq-iq maqjanr-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, tiqnan tiqjawq canjawq nar, saeqghawv-anr ghof-ir ghof-ir-aer, 7 nan keuvni canjawq ngae, 7 nan ngae nan meuq-euq lanr khoer Miqyaer nae bi ga byav le-euq mae. Jan-eu jeq baqdanae mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr jan-eu lof-aer cawba naeq-eu heudeuq mae. Yaqirluv-euq aqbur shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq siqdov-eu nargawr nar-eu aqma tiq ghaq jan-eu gar yamawr ngae bi taqler-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq myavbaef baef-eu nyiq ghaq jan-eu mirnae, aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr bimawr lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr maqya mawr-euq khawf, aqdui aqyawf-anr gaq-awr, aqyawf-anr jan-eu mirnae, maqaer jircoer gar keuvni laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr jan-eu lafkhoer noeqtmq taq-eu jeq pyeuf-eu saflar kakhof-eu jeq-anr aqdui javluf-eu ma. Yeqsur aer-eu, Yaqyo-euq lafkhoer Aqda-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawrni, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu yawqjeq navluf ngar mrbyan naeq ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu jeq ngar mrbyan naeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae ngaq-anr tserdov-euq maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tserdov-euq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu heu-aq, aqdui nae tserdov-euq maqngeur-a. Aqdui aqyawf-anr maqjan minav-aer nae, aqyawf aqdui-anr tserdov taq-euq mirnae, aryamq keuvlar ngae, aqdui aqyawf-anr yajan lar-euq mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shar ngae, maqjan coer-eu nuima maqbi anrni, jan-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq jaqlaer kharkhaer-eu paw pyawr-ir-eu iqmalavshav irluv dzae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq yawqha loq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer biflaf taef-a laer maqnoeq pyawq-eu yadzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mr-euq jeq lafkhoer nuima povpov lavlav-aer ghae-awr nuicaev maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq aqdir pyeuf-eu nar, aqsurghaq maqkaq, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae mirtsaq heu-anr aqdui ghaqler nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu aqsurghaq jawr ta. Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu tsawrhaq deuq taef-aer mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Yeqsur Maqtaq-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a lor laer aerngae, Ngar jan ma laer Maqtaq aer-eu mae. Khoerngae, Laqzaqlur bafpanq-eu lmqbymr ghaqkhaeq ngawqdzae-euq mae. Khoerngae, Yeqsur mqpaw bafleur-awr, Aqda-anr guiqlanq shar-awr, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer kur ngae, Laqzaqlur ghofdaef lar-euq mae. Jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yawshaef-anr yamawr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Khoergar khar haw-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Laqzaqlur ghofdaef lar-euq gar yamawr-euq mae. Teumirnae, tiqpav na deuq jan-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, Yeqsur-anr ja bu ja doer-eu mae. Teunavni yamawr tsov taq-euq khawf, Yeqsur-anr maqjaceuq ni, nuima ghanr-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, daqoq siqbur lanma laeqhmq taq-euq-aq, tsaq duidui-eu nga. Teunavni nuima ghanr-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-euq dof yawler taq-euq tsawrhaq mae. Arhuba taef-aer maqngeur-a. Nymq-mr khawf, naef Saqdaq-euq dof yawler taq-euq tsawrhaq deuq jawrganq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq teudeuq-anr yayanr mae. Tiqnan-aq, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq lawqjeq-awr, lawq nuibaq caev irluf ngae, jaqlaer baw-awr irluf dzae-awr, lawq nuiq ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Teungae, Yeqsur lawqdawq dan paw yufkhav luf mae. Yeqsur-anr lavnoeq ir-awr, Yeqsur nae jaqlaer-anr daeq-awr bi naqler-euq gar, zaqlanr deuq yamawr ngae guv-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te? Nawmaf jan-eu nuima maqanr te lor laer narhaq-euq mae. Aqyawfmaf jaqlaer khawr-eu irkhawr-anr guv-eu navmaqtser, Yeqsur-anr par guv dzaeqlar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, jan-eu nuima maqanr-eu mirnae mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu laer maqsiq duq-eu baqdanae, tiqjeq nav-euq yawsanr nga laer noeq-awr guv-eu mae. Jaqlaer khawr-eu irkhawr aqyawf-euq dawq narhaq-eu gar yamawr ngae guv-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf teunav nav-aer guv-eu nya? Jan-eu nuima maqanr te siq lor laer aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 1, yawhuiq 14 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr khageuf-awq. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqtaq-eu jeq-anr caw pyaer taq pyaer. Jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq maqanr nar, shirtaq-euq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq huiqdui dui mae. Guirmaf-euq aqyuif tiq ghaq nuijan arnavni anr-eu nga laer aernar, Yeqsur jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq maqluv nyani nar-eu yufyar-anr yufluf mae. Aerkhawf, nawr oe-eu laer maqloq-ar. Nawr heugar jawr-awr dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr ghae-euq khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler mae laer jan-eu mae. Yeqsur yamawr ngae zanqler-awr aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq ngar maqmawr haw-aq siq laer aer-eu mae. Guirmaf-euq aqyuif heughaq maqghof keuv-ir minav-aer nae aqyawf-euq zaqkhav taqler mae laer zaqkhav nuideuq aer gaq lar-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 11 yawnyir 24, yawhuiq 11 yawnyir 24-anr hawsher. Baqnaqbar laer kur-eu heughaq khawf, jan-eu tiqbyan ni anr-eu baqdanae, aqyawf aqcawq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, aqcawq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-eu mae. Jan-awr nae mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Pawrluv Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq ghawrmawr nawmaf naeq-aer maqjawr khawf, ngaq-euq nuima nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf Kali-anr jan-eu jeq lafkhoer tiqkawv lof-aer zifdan ni jawrluf gar yamawr-eu mirnae, laqkhaq caer duidui nya laer aernaeq-eu mae. 1 Beqtuv yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Shuir muiq-eu maqmuiq-eu miqdzaq nae lawqhaw nar, siqlar mae. Teugar durni, iqnan aqdui jan-eu jeq-anr khawf, shaqzanq jeq nae lawqhaw lar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu, maqghae-eu bisiq duq lar-eu gharduq mae. lavpiq lavbyov nya-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf, miqdzaq nae ya lawqhaw-eu-aq, shuir navmaqtser tserbymr yarbymr poeqdzaeq-eu aqdui-euq jan-eu jeq-anr ngar dzaeq yabi lawqhaw taef-a. Yawmuiq-eu laqngeuq caeqma micaer nawr geufmawf-eu baqdanae, miqdzaq nae puivner puivner-aer diqpuq nae yaqjawv ni maqdiq-eu gar, muiq-eu caeqma laqngeuq micaer maqpyeuf lar nya-a. Arsiq ngaeq-aer siq-eu guirghof, arbawr darbiq ngaeq-aer yabi biq-eu mirnae, uqlaf nargawr yajanq mae. Teugar dur mae. Ngaeq-aer jan-eu tsawrhaq-anr lawqhaw-eu jeq ngaeq-aer yadaq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, marjawv ni ghae-eu jan-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biya-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 5, yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq lafkhoer smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu gharduq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr bi urler-eu laer, mirtsaq heu khoertav daefluf-eu shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Teumirnae, aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqhar-euq jan-eu jeq huiqlar manrlarni yalaejae mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav ya-ir daef-eu jeq biflaf-eu gar, aqduimaf lofluf-eu lof-aer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer yawmuiq-aer daef-awr yawmuiq-aer jawr-awq. Jan jif-eu tsawrhaq deuq jan-eu yawmuiq paq-aer maqyif lar-euq tsawrhaq deuq-anr, jan yif lar nyani ghawqshaq gaq-awr cawba naeq-awr ghaq bif-awq. Tiqpav na deuq-aq, miqdzaq lafkhoer nae gheudov-awr kakhof naeq-awq. Tiqpav na deuq-anr-aq, guv-eu nuima anr-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr mr-eu jeq lavlaeq taq-euq aqyawfmaf-euq maeqtsoeq-anr nuidav dav-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar lar nyani Miqyaer mrluf mae. Noeqpov noeqpar-eu laer aer-eu, Jarlif lafkhoer armyav pov aertaq-euq nga laer aernar, 600 pov aerghaqni aertaq-euq mae. Miqyaer aqsurghaq-anr maqkaq, noeqpov noeqpar-awq. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq. Aqdir iqbax noeqpov nga laer siqlarni mrdov shardov laf-awq laer kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 3, yawhuiq 27 yawnyir 3-anr hawsher, Yeqsur-euq zaqlanr Yurdav laer kur-eu ghaq, Yeqsur-anr anqdzaq-eu ghaq, aqcawq Yeqsur-anr saef-eu laer bawqdzaq-awr yarkhaq darcaev ghaq-eu gar yamawr ngae, yawqha nae mrlaeq mrca-euq gar noeqshaq duidui-awr, pirma aqyuif deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq jawrgar ler-awr, pyur marbyav khoer 30 byav bifkhof ha ler-euq mae. Aqyawf aer-eu, Iqbax maqanr-eu tsawrhaq-anr bisaef-eu laer anqdzaq-eu ngaq-euq yawlaeq heu iqbax huiqdui dui nya laer aer gar, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Garkawv heu ngamaf-anr tiqjeq-iq maqtaf. Nawq-euq garkawv nawr taef mae laer aernaeq ngae, Yurdav khoergar nae dov-ir-awr, pyur khoer 30 byav uqduq tanqnymr-anr byav anr yaf-awr, yawqhar yawqha paf gheu saef-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr noeqganr lar ngae-aq, aqyawf-euq sanqpaq-anr aqyawf nae anqdzaq-awr nuima cawv-awr yawqhar yawqha lavsaef-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 36, yawhuiq 2 yawnyir 36 lafkhoer hawsher, Beqtuvluv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nae lafyaq khoertav tafsaef-eu Yeqsur heughaq, Miqyaer nae Sanqpaq hawr-eu Kali bipyeuf lar-euq ghaq mae laer, Beqtuvluv khoerlof-aer aer gar, tsawrhaq khoerdeuq yagaq ngae, aqyawfmaf-euq nuima-anr yawdui dui ler-awr aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer janrpaq nga laer aer gar, Beqtuvluv aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, nawmaf khawr nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr dzaqtaq-euq sarjax pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf jawrgar khar kurtaq-euq deuq dawqtawvluf-anr dzaq-eu sarjax khawf pyeuf mae laer maeqnaeq-eu mae. Arhu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr maqsiq nya ngae, mrjeur sarjeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov-eu gharduq Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Teubaqda nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae danqbae-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf iqbax noeqpov-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov yamaeq naeq-ir mae laer boftaq-euq mae. Teubaqda nae, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr dawqtawq luf mae. Aqyawf yaf kale ma laer aertaq-euq khawf, yawawq-aer maqbi byanlar-eu-aq, nymq-mr jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani iqbax maqnoeq pov ni daefluf-eu baqdanae, heudeuq maqbi luf maqbi sher-ir-aer aqyawf-anr janrlar gar Miqyaer orluf-awr dawqluf mae. Teubaqda nae, jan-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf guiqlanq dawq yamaeq mae. Maqjan-eu deuq janlarni, iqbax maqnoeq pov-eu deuq noeqpov noeqpar lar nyani yamaeq naeq-eu mae. Gar heudeuq bimr ni Miqyaer jan-eu Kalizaq deuq-anr khaerluf mae. Arhuba ghaqkhaer Pawrluv khawf, aqyawf-euq zir tiqjir maeqnaeq-euq mae. Yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Yurdav tsawrhaq-anr maqaer, aqcawq-euq tsawrjeuq-anr maqaer, maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, iqnan keuvni kakhof-eu jeq tsawrhaq ghawqmya ghaq maqya-euq mirnae, Miqyaer or-awr nae dawqluf-a siq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae partaq-euq aryamq keuvlar nar, aqyawf maqpar nyi naq ni yaf Kali taef-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, saqdaef saqnar noeq-awr, noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr janlar yawq. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gaq le. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gaq le. Saqyanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq-eu anaeq ni gaqluf le. Teunyir Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq lae lafkhoer, nawq daefzir anaeq ma laf. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laf, nuijan tiqbyan-anr ma laf, Miqyaer gaqjeq arnavni gaqluf-eu, zuiqni Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawr duq-eu kaqzaq, gawqjawq gawqduq doe jawrluf-awr, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu duq-eu kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq-eu kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq-eu kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer